Lamsogo norokno jotono no Kokborok Science CBSE YouTube channel o. Tei tini chwng porlainai life process chapter ni part 11, aerobic and anaerobic respiration ni bepare. Chini je part 10 tutorial o chwng porilaikha je respiration actually dui rokomni tongo. Kaisano chwng aerobic respiration hinwi hwno, tei kaisano khe chwng anaerobic respiration hinwi hwno. Emne to respiration o to chwng sai mankha je oxygen nango hwnwi. Je oxygen, je emon respiration je jaga oxygen nango, amtwi oxygen no khe chwng generally aerobic respiration hinwi hwno. Kintu omtwi respiration bo tongpho je jaga oxygen no se nangya. Oxygen tamo no se nangya. Amtwi respiration rokno khe chwng anaerobic respiration hinwi hwno. Hwnkhe tini ni chini je tutorial o chwng kaham khe bujilainai aerobic respiration tei anaerobic respiration ni bepare, tei bahai khe aerobic respiration wng, anaerobic respiration bahai khe wng, bo jaga wng, tei bahai khe o jaga o je respiration hoite bahai khe energy rok nongkhor, amoni bepare chwng o tutorial o tini bujilainai. Hwnkhe phaidi chwng puila bujilaiano chini je aerobic respiration ni bepare eba je respiration je jaga oxygen nangnaijak respiration ni bepare. Tao o jaga o puilano first point already swijakno norok nugo, takes place in the presence of oxygen. Aerobic respiration wngkha emon respiration je jaga oxygen tongnani nango, oxygen kwrwi hwnkha khe wngya. Ampore next point, the process of conversion of glucose into pyruvate by glycolysis and then oxidation of pyruvate into carbon dioxide, water and ATP energy in presence of oxygen is called as aerobic respiration. Acha, do definition to kusu korano wngkha, haiphano wanana nangya, chwng kaham khe aram khe bujilaiano, o definition no ang tabuk kunphano bujokya kho, ang teisa advance wng thangana chini je tutorial o, ampore ang teisa o jaga phaiphinai hwnkhe norok buji thangnai. Tak emne aerobic respiration ni je chemical equation no kisa nai nailiyano. O jaga norok kaisa chemical equation nugwi tongo, o jaga puila ni swijak tongo glucose. Glucose tamo convert wng hwn, pyruvate o convert wng phu. Tak pyruvate tamo amo norok chinta khaina nangya ang sawano. Tabuk glucose pyruvate o je convert wngma process no khe chwng hwno glycolysis. Tei aphuru je pyruvate hinwi hwnjaknai bo oxygen ni presence o Krebs cycle hinwi kaisa chemical reaction o thango. Tei amo wngo mitochondria o. Amoni karone chini je pyruvate soita carbon dioxide molecule, soita water ni molecule tei 38 ATP energy molecule produce khai phu. Tei ATP energy molecule to amo to ang norokno already bujokha tamo. Energy molecule, energy molecule hinwi chwng je salaimani. So, koita ATP energy ni molecule produce wng hwn 38, 38 ta. Baksa boyo kintu 36 rok hinwi swijak tongo. Bo chao 36 bo chao, 38 bo chao. Anyway, ang khe o jaga 38 no romkha. 38 ATP energy ni molecule produce wng phu. Tabuk most probably norok kun phano bujiliya na, ta wanadi. Chini next slide o thangkha ang kaham khe bujogan tabuk. O jaga next point kisa muitu narwkdi je aerobic respiration most of the living organism no tamo wng hwn o aerobic respiration wng phu. Mane no most of the living organism hama nao, hama tamo na oxygen no nao. Tei bongni sori o aerobic respiration wngo. Okay, tabuk norok o jaga kaisa slide nugo, o jaga je, o je kaisa je structure rikho, omo je kiting khe je thangmani, omo khe, kintu omo khe kaisa cell se, kaisa normal cell, nini sori ni cell phano wngmano, amo kaisa kurma ni bwsak ni cell phano wngmano, misrum ni bwsak ni cell phano wngmano, in fact plant ni bwsak ni cell phano wngmano, je kuno cell. Amtwi khe romdi. Ta o cell ni bisingo tamo tong? O jaga swijak tongo mitochondria. Every cell bisingo to mitochondria hinwi tongo, he, o mitochondria je structure. Tabuk jodi no mitochondria tamo norok confuse wngkha khe norok please class 9 o The Fundamental Unit of Life hinwi chapter tongo, amno kisa pori nadi. Hwnkhe o mitochondria ni bepare teisa bujiwano. Anyway, so chini o je cell bisingo o je mitochondria tongo, tei mitochondria o already tam tong agino, mitochondria to kaisa battery hai, tei battery hai se hwnkhe bini o je energy tongo, twma energy tong hwn, o je ATP energy tong phu, ATP energy no chwng tamni hwn adenosine triphosphate. Acha to, thik ase. Hwnkhe tabuk chwng sai mano je chini je nutrition, chwng je nutrition, humans rokni eba jekunu animals rokni chini je holozoic nutrition no je last, second last step hwnkha khe tamo assimilation. Assimilation bolte chini je absorb wngjak food, jemon glucose rok, glucose rok finally chini je cell bisingo happaimani process no chwng assimilation hinwi hinya diba. Hwnkhe tabuk chwng o jaga o je assimilation process wngmani omno kisa animation bai nayano. Okay, hwnkhe tabuk norok nugano glucose chini cell bisingo happaikha hai tei oko. Hwnkhe tabuk glucose chini cell bisingo hapmani pore, tabuk o glucose no to utilize khaijaknai he, bo glucose ni hoite no je energy tikhlaijaknai. Tei o energy tikhlaima process no chwng tamni hwnba chwng hwno, amno chwng to respiration hinwi doba. So let's now see the process of respiration. O animation no. Kintu twma respiration ni bepare chwng porlai tonglai, emon respiration je jaga oxygen nangnai jat. Mane no chwng aerobic respiration no porlaina nailai tonglai. So chini glucose chini cell bisingo tabuk hapkha, hapmani pore tamo wngnai chini glucose ni logi. Chini o je glucose o mitochondria ni ATP thangwi o glucose no tamo khainai, mane bo bono swbainai. Glucose no swbaikha hwnkha kheno glucose dui bago bak wng thangnai. A dui bak no no chwng tamni hwn, kaisa no hwno pyruvate, tei kaisa bak no bo chwng hwno pyruvate. Mane no chini je glucose hinwi hwnjaknai, chini je glucose, sorry, chini je glucose hinwi hwnjaknai, bo tamung bo chini je mitochondria ni ATP energy ni help bai bo bai thango tamo duita pyruvate hinwi molecule o, mane omo kwtal chemical, thik ase? Glucose kintu kaisa, kaisa je glucose molecule bo mitochondria ni ATP energy ma hakaino tamo bo convert wng thang pyruvate o convert wng thang, koita pyruvate, duita pyruvate molecule o. Ta o pyruvate, pyruvate hinwi norok confuse tang di, just bini mung pyruvate hinwi muitu narwk di. Chwng pyruvate ni bepare class 11 o tei details o pori wano, 10 ni bagwi this is just enough. Chini je koita glucose, koita pyruvate o bai, duita pyruvate molecule o bai. Tabuk o je process, o je glucose mitochondria ni ATP energy manwi duita pyruvate molecule o je break mani je process no chwng hwno glycolysis. Ang muitu khaidi. What is glycolysis? The process of breaking down or oxidation of glucose into two pyruvate molecule is called as glycolysis. Kisa muitu khaidi. Ta o glycolysis boro wng, glycolysis chwng nugwi tongo, glycolysis chini je cell ni je cytoplasm o wng tongo, omo to chini cell ni cytoplasm ya doba ko je area ta. Hwnkhe chini je glycolysis process boro wng cytoplasm o. Kintu chwng to porio je respiration mitochondria bisingo wngo hwnwi. Respiration actually chini je cytoplasm ni simi no chengnani suru wngo. So chini je respiration bo jaga ni simi cheng chini cytoplasm ni simi, ampore thango boro chini mitochondria. So chini je animation no further nailiya no. Hwnkhe tak chini je cytoplasm o je tongnai je duita pyruvate molecule, borok to tak glucose ni pyruvate o bai thangkha, tabuk cytoplasm o haino kojogwi tongo ta borok. Hwnkhe tabuk ultimately o pyruvate borok hapnai, borok habwi thanai mitochondria bisingo. Eko kaisa pyruvate molecule hap thangkha mitochondria bisingo, tei kaisa pyruvate molecule bo hap thangkha chini je mitochondria bisingo. Hwnkhe tabuk mitochondria bising habwi tamo wngnai o pyruvate rok? O pyruvate rok ekta very very complex chemical reaction o thangnai po. Very very complex chemical reaction. Chwng chemical reaction no porna nangya, chwng amo class 11 o porinai. To kha chemical reaction rokno chwng hwno Krebs cycle. A chemical reaction no chwng tam hwnwi hwn, chwng hwno Krebs cycle, KREBS, Krebs cycle. So chini je pyruvate, kaisa kaisa pyruvate molecule rok borok o complex chemical reaction jeno chwng Krebs cycle hwnwi hwno, a je chemical reaction rok wngo bong logi tei wngma pore chini je eko chini je Krebs cycle hinwi hwnmani, je o je Krebs cycle rok wngmani samni presence o wngo chini je oxygen ni presence o. Chini je breathe khaimani je oxygen bo ultimately chini cell bisingo hapnai, chini cell ni cytoplasm bisingo hapnai, ampore oxygen ultimately chini mitochondria bisingo hapnai. Tei o je oxygen no chini je Krebs cycle no choli rwnai. Hwnkhe chini je Krebs cycle o oxygen ni presence o cholima pore tamo nailiya no. Chini je Krebs cycle o, chini je mitochondria bisingo je Krebs cycle o chini je pyruvate rok ultimately o je Krebs cycle hwnwi je chemical reaction complete wngma pore chini pyruvate tamo convert wng thang, bo convert wng thango soita carbon dioxide molecule o. Koita carbon dioxide molecule? Soita carbon dioxide molecule. Amni logi carbon dioxide ni logi tei kisa tam produce wng, twi bo produce wngo, kintu twi ni koita molecule? Again soita twi ni molecule. Tei amni logi koita ATP? Already ang puila sai pikha 38 ATP. Thik ase? So ang teisa puila sim tei kisa flat chang sai paiya no norokno. Just one moment. Hwnkhe chini teisa ang sana nai tongo, teisa bujina bagwi. Omo chini cell, o je norok je nuk tongmani je kiting khainai. O jaga o tongo chini je mitochondria, chini je mitochondria, tei chini mitochondria bisingo tam tong, chini mitochondria bisingo tongo ATP. Tabuk chini je chamani je food je glucose, amo phai chini cytoplasm o hap painai. Chini cytoplasm hapma logi logi no chini je glucose bo kaisa process, kaisa chemical reaction o thango, chemical reaction o chwng glycolysis hinwi hwno. Tei glycolysis ni karone chini je glucose bo dui bago bak wng thango, a dui bak no chwng tamni hwn pyruvate hinwi hwno. So, o je process no no chwng hwno glycolysis. Amo wngo chini cell ni cytoplasm o. Ampore next step hwnkha khe chini je cytoplasm o je tongnai duita pyruvate molecule, borok hawi thango mitochondria bisingo. Tei mitochondria bising thangwi borok kaisa chemical reaction no thango, a chemical reaction no chwng Krebs cycle hinwi hwno. To je Krebs cycle hinwi hwnjaknai, amo chini je cell o tongnai je oxygen ni help bai carry out wngo. Chini je oxygen chini je mitochondria bisingo hap thango, tei oxygen o Krebs cycle no wng rwo. Tei Krebs cycle jephuru complete wngo, aphuru o je duita pyruvate molecule tamo convert wng thang, bo convert wng thango soita carbon dioxide molecule, tei soita water ni molecule, tei koita ATP molecule, 38 ATP molecule. So kuchuk bango hai da, 38 ATP molecule hwnkhe kom ya ble. So energy je produce wngmani amo huge hinwi chwng hwno ta. So iko omono chini je aerobic respiration hinwi hwnmani je process. Hwnkhe ang thajing norokno sakha je ang chini je previous je definition ang amo tabuk sanai hwnwi, hwnkhe amo nailiya tabuk. Hwnkhe chwng sok bai khe chini o je slide o, o jaga ang tei teisa sachini ko je definition no thasingo to ang ulo sanai hinwi sakha, hwnkhe tabuk nailiya no o je definition ni bepare. Hwnkhe o jaga norok swijak nugo, nini je aerobic respiration tamo, hwnkha khe amo wngkha emon process pho, je jaga chini je glucose bo tamo hwn bo convert wngphu. Glucose tamo convert wng, wngo pyruvate o. Koita pyruvate molecule? Duita pyruvate molecule o. A je glucose je pyruvate o je convert wngmani je process no chwng hwno glycolysis. To je glycolysis wngo chini cytoplasm o. Tai chini o je pyruvate hinwi hwnjaknai amo mitochondria bising habwi tamo cycle o thang, twma chemical reaction o thang, Krebs cycle hinwi hwnmani je reaction o in the presence of oxygen. Tai amoni bagwi chini je pyruvate bai thango tamo soita carbon dioxide molecule, soita twini molecule tei 38 ta ATP molecule. A je amtwi hai respiration no chwng hwno aerobic respiration. So ang tei English bai poriwano, the process of conversion of glucose into two pyruvate molecules by glycolysis and then oxidation of pyruvate into carbon dioxide, water and ATP energy in presence of oxygen is called as aerobic respiration. Hwnkhe norok buji khna tabuk le aerobic respiration tamo. Hwnkhe o jaga teisa chemical equation no bo nailiya no glucose. Glucose koita molecule? Kaisa molecule. Amo cytoplasm o, cell ni cytoplasm o glycolysis hinwi chemical reaction o thanai. Amoni bagwi bo bai thangnai pyruvate o. Pyruvate khe koita molecule? Duita molecule, duita pyruvate molecule wngnai. Ampro je duita pyruvate molecule rok borok mitochondria bising hapnai. Tai oxygen ni presence o kaisa chemical reaction o thanai, amno hwno Krebs cycle. Tai amoni pore produce khainai soita carbon dioxide molecule, soita twini molecule tai 38 ta ATP molecule. Amno chini aerobic respiration. Tai chini je aerobic respiration chwng most of the living organism no mano. Hwnkhe tabuk chwng nailainai chini je anaerobic respiration ni bepare. Hwnkhe chini je anaerobic respiration ni je first point chwng nailiyano, it takes place in the absence of oxygen. Am to chwng kaham khe bujio anaerobic respiration to emon respiration je jaga oxygen se nangya. Hwnkhe tabuk o je anaerobic respiration bom hai organism rogo wng, only few organism, jemon je yeast hinwi hwnjaknai, yeast to norok sai mano, yeast tamo, ang chini je nutrition part o ang kaham khe sai di kha, hai ba yeast wngkha emon organism je mai no eba simple nini je sugar no, mai to kaisa sugar hinwi hwnjago, nini part 1, part 2 video rok naidi buji thangano. Tei o je yeast o sugar no utilize khai tam produce khai, produce khaio alcohol. Alcohol a je, jeno chwng chuak hinwi hwnmani. So, o je yeast rok o alcohol no bahai khe produce khe sugar ni hoite. Amo nini o je anaerobic respiration ni process bai no wngo, amo chwng bujilaiano. Hwnkhe chini je anaerobic respiration wngo chini yeast hai organism rogo, tei amo sara tei there are certain types of bacteria, a jaga rogo bo wngo. Hwnkhe chini je third point o nailiya nwng, chini je anaerobic respiration no chwng abar dui bago bak khai mano chwng. Jemon respiration no chwng dui bago bak khaikha, tamo bai tamo aerobic bai anaerobic o, amoni bising chini anaerobic respiration khe abar dui rokomni tongo, more two types. Tamo tamo amo wngkha puilani type no chwng hwno lactic acid formation, Ampore je second ni no chwng hwno fermentation. So chwng kaham khe tabuk bujilai nainai lactic acid formation no, ampore chwng bujilaiano fermentation no. O kainwi no anaerobic respiration, but anaerobic respiration ni duita type ta. Okay, tobo chini je anaerobic respiration ni je definition kisa pori nailigwna. O jaga puila ang English bai porigrano, the process of conversion of glucose into pyruvate by glycolysis and then oxidation of pyruvate into lactic acid, ethanol and carbon dioxide and ATP energy in absence of oxygen is called as anaerobic respiration. Tao o jaga suja kok very simple. Chini je anaerobic respiration o bo chini je glucose hwnwi hwnjaknai chini je cytoplasm o bo pyruvate o convert khaijago by the process of glycolysis. Tei o je pyruvate mitochondria bising hap thango, kintu o pyruvate mitochondria bising hapmani pore kunu oxygen sara no, in absence of oxygen no bo tamo convert wng thang, bo convert wng thango lactic acid o. Tei amoni logi tikhlai rwo chwngno ATP energy. Tak omo hai anaerobic respiration no khe chwng hwno lactic acid formation. Amoni pore tei kisa ang teisa sapirano, chini jodi no lactic acid tei, sorry, chini jodi no je lactic acid produce wngya bai, jodi no chini o je ethanol, carbon dioxide tei ATP energy jodi no produce wngkha hwnkha khe, ei amtwi anaerobic respiration no khe chwng hwno fermentation. Khe jodi no ani o kok bai norok tabuk bujiya hwnkha khe, chwng thalaiano chini next slide o hwnkhe norok buji thango. Puila chwng nailiano lactic acid formation no. Tabuk je anaerobic respiration je jaga lactic acid hwnmani form wngmani. Tak chini je o je lactic acid formation wngkha emon anaerobic respiration, o je respiration amo wngo actually chini muscle cell o. Chini je sorini je muscles, amrokni cell bisingo o anaerobic respiration ma wngo. Tabuk tamni bagwi wng amo ang kisa norokno sawi khna rwno. Chini chwng jephuru exercise khaio, aphuru chini muscle rokno bisi kam khaio, haiya doba? Chwng khachik phuru bo chini muscle, chwng kunu mungsa weight lifting khai phuru bo chini muscle no, nini push up, push down je kunu khai phuru bo chini je muscles no nango, haiya doba? Hwnkhe chini je muscle rok chwngno oko je exercise khairwi tongmanna bagwi chini o ja muscle rok mar khe kam khaina nango. Hwnkhe borok kam khaina hwnkhe chini muscle rok tamo nang, chini muscle rok nango energy. Hwnkhe o je chini o je muscle rok biyangni energy mannai, borok energy mannai respiration ni process bai, haiya da? Kintu chini je respiration wngnani hwnkha khe chini to aerobic respiration se, so chwng tam nangnai oxygen, kwbangma oxygen nangnai. Hwnkhe am bagwi chwng jephuru exercise khaio, chwng tam khai chini je breathing rate eba je chini je hama namani amo belai no speed wng thango. Amtwi khe speed wng thango, haiya da? Exercise khai phuru mane no chini je lungs mar khe oxygen no nai tongo, tei o oxygen no direct ri rohoro chini boro chini je muscle cells rogo, jate chini muscle cell rok taratari eba dakti chini je respiration ni process bai energy kwbangma produce khai manthun, jate chwng exercise khai manani bagwi. Kintu chini je muscle cell rok je oxygen je manmani, je chini je oxygen je chini muscle cell o je sogwi mani je oxygen, amo bong bagwi khub kom, mane borok teibo speed o nango hai ta ko. So, kintu chini je lung chwngno je chini je muscle cell o je speed o je oxygen rohor manmani amo aswk no. Amo se speed o chini lung tei oxygen no rohor maya, kaisa capacity to tong bwle. Hwnkhe aboni bagwi chini muscle cell rok kunu khaina kwrwi, energy to nango, kintu tao oxygen to kwrwi kha, hwnkhe tao oxygen se kwrwi hwnkhe respiration khai maliya, mane aerobic respiration khai maliya ta. Hwnkhe tao chini muscle cell rok tam khainai aerobic respiration khaiyawi anaerobic respiration khaina chengsinai, mane chini muscle cell rok oxygen no nangliya aphuru hwnkhe. Without oxygen only they will perform respiration. That means they are performing anaerobic respiration. Amno chwng lactic acid formation hinwi hwno. So chwng chini je point nailiano. Chini je lactic acid je chini o respiration o je produce wngmani je lactic acid, amo to chini bagwi waste se. Chwng to chini o je o anaerobic respiration, chini je muscle cell rok khaimani aja chwng tamno nang ba, chwng to ATP energy se nang bwle. So chini ATP energy to produce wng thango, kintu amoni logi twma waste produce wng chini je lactic acid hwnmani je waste. Hwnkhe amo chini je cell bisingo jodi tongkha hwnkhe chini cell ni bagwi hamya, chini cell ni bagwi harmful. To khe chini je muscle cell rok aswk speed o nini je lactic acid no produce khaio, je chini cell bisingo juikhe jomokna chengo. Jomokte, jomokte, jomokte o lactic acid rok kwbangma khe jomokna chengkha hwnkhe aphuru khe chini je muscles rok tamo sinai aphuru khe kiyor sinai, koro sinai, sa sinai, dukhu man sinai. Amo bagwi heavy exercise khaima phuru nini sori mar khe sakrub ya diba? A sakrubma karon no nini je muscle o je lactic acid produce wngmani karone. Tabuk o je lactic acid actually slowly, slowly, aste aste bo nini cell ni nongkhorwi thango. Tai nini je, ahai kheno nini je sori ni je samani, je muscle cramps ni hwnwi amo bo komwi thango. Tobo khe belai kheno jodi no sojjo wngya hwnkha khe chwng o je lactic acid no bahai khe tikhlai di rohorman, chwng jodi no twi kutung bai twi tubu kha khe eba massage eba malis khaijak kha hwnkha khe je samani jaga, chini je lactic acid rok dati dati no chini je cell ni nongkhorwi thango tei chini je muscle cramp eba je samani amo mane hamwi thango hai ta. Tak chwng chini je lactic acid formation ni je o je anaerobic respiration no kaham khe teisa bujilai niliya no. Tei kaisa point o je swijak tongo, "The energy produced in this process is very low." Tao aerobic respiration o je energy produce wngma to bwswk, it is around 38 ATP molecule. Kintu anaerobic respiration o hwnkha khe bebagwi koita, only 2 ATP molecule. Hwnkhe bwswk kom nwng chinta khaina sidi. That simply proves that anaerobic respiration is not a very efficient respiration process as compared to aerobic respiration. Aerobic respiration onek, onek efficient as compared to chini je anaerobic respiration. Tamni hwnkhe aerobic respiration o energy kwbang produce wngo, anaerobic respiration no khe energy kom produce wngo amoni bagwi. Hwnkhe chwng tak chini je lactic acid formation je anaerobic respiration ni je chemical equation no nailiya no. O jaga tongo chini glucose, glucose ni again koita molecule, one molecule. Amo chini je cytoplasm o hapkha hwnkha khe no bo twma chemical reaction o thang glycolysis o. Tei amoni bagwi duita pyruvate molecule produce wngo. Ta aswk jora twi hwnkhe chini je anaerobic, je aerobic respiration ni je step, am bai no same to same. Anaerobic respiration bai aerobic respiration no je glycolysis ni step same to same. Glucose cytoplasm o habo, glycolysis process o thango, tei duita pyruvate molecule produce wngo. Amphuru je chini o je duita pyruvate molecule rok boro hap, chini je muscle cell ni je mitochondria bising habo. Tak chini je mitochondria bising habwi borok to tai oxygen to nangliya. So in absence of oxygen, no oxygen. O in absence of oxygen tam produce khai duita lactic acid ni molecule produce khaio. Tai amoni logi duita ATP energy bo produce khaio. Amo mane no kaisa glucose molecule ni hoite koita ATP energy produce wngkha, duita ATP energy produce wngkha amo khobor. Ta thasingo hwnkhe ta aerobic respiration o koita one glucose molecule ni hoite se koita ATP, 38 ATP. Bwswk kwbangma haiya da? Ta hwnkha only from one glucose molecule we are getting only 2 ATP, very, very less. Okay, so chini je lactic acid formation no teibo kaham khe bujilaiya na o animation bai. Omo wngkha chini je muscle cell, tei chini je muscle cell o tongo chini je mitochondria, tei mitochondria bising tongo chini je ATP energy. Tabuk chini je glucose hap painai chini je muscle cell bisingo kaisa glucose molecule. Emne to hajar hajar glucose molecule habo, hwnkhe chwng o jaga sudu kaisa glucose molecule ni logi tamo am simi nailio ta. Chini je glucose molecule glycolysis ni process o thango ATP energy ni help bai, tei glucose bai thango duita pyruvate nini molecule o. Tei o duita pyruvate molecule rok chini je, abo je process no chwng glycolysis hinwi hwno, tei chini o je duita pyruvate molecule rok habwi thango chini mitochondria bisingo. Ta mitochondria bising hapmani pore in absence of oxygen, oxygen sara o chini pyruvate rok tamo convert wng thang, convert wng thango two lactic acid molecule tei amoni logi 2 ATP energy o. Amo chini lactic acid, je lactic acid anaerobic respiration process. Hwnkhe tabuk chwng chini next type of je anaerobic respiration jeno chwng fermentation hinwi hwno, amoni bepar chwng porlaiyano. Chwng saimano fermentation boro wngo yeast cell o. Tei amsara tei certain types of bacteria bo wngo, a bacteria rok bepare chwng poriya, we will talk about yeast. Tei je fermentation hinwi hwnjaknai amo actually tamo nailiyano. First point takes place in yeast cell. Okay, tabuk chwng yeast ni bepare o je kisa swijak tongo, kisa nailiyano second point o. Yeast is a type of unicellular non-green plant microbe. Tabuk yeast tamo? Yeast actually kunu ya ang suja kok sayano, chini je chuan kwrwi da, je chuak songmani je awan hinwi hwnjaknai, je chuano je kuphur kuphur colour ni powder norok nuk khna tangwi, je tangwi nini rok saimano je chuano tangkhe kuphur kuphur powder hai nango. o je powder rokno nwng jodi no microscope bisingo ri naikha khe, nwng actually tamno nuknai, o je yeast hwnmani o je organism no nuknai. O yeast actually bo unicellular, mane bo sudu kaisa single cell bai simi swnamjago, tei bo actually plant, bo actually tamo, bo actually plant. Hai phano je yarwng bwlai gwnang plant ya, ta bo to single cell chwng belai kheno chikon. Tei se bo plant phano bo non green pho, bo kwkhrang ya pho. Mano bini o jaga kunu chlorophyll kwrwi hwnma khobor ta, bini o jaga kunu chlorophyll kwrwi, amo bo non green wngo. Acha, jai hok, am to, so chwng yeast ni bepare chwng sai mankha, tei kisa kok muitu narwkdi, o yeast ni help bai no chwng je alcohol eba je chuwak hwnmani no swlamo chini borok rok. Okay. Tabuk o je yeast hwnjaknai bo bini je cell bisingo romdi omo yeast ni cell ble, hwnkhe o bisingo tamo, o bisingo borok to mai no chao, mai no cha hakhe o bong bwsak bisingo tamo hapnai, bongni cell bisingo je o glucose hinwi hwnmani amo hapnai. Tao o je glucose bo tamo convert wngnai, same to same bo puila pyruvate o convert wngnai, twma process bai, glycolysis bai. Tei o je pyruvate rok in absence of oxygen tamo convert wng thanai ethanol. O ethanol no je chuwak hinwi hwnjaknai eba je alcohol hinwi hwnmani. Tei o amoni logi produce khainai borok kaisa gas, a gas no chwng carbon dioxide gas hinwi hwno. Tei amoni logi ATP energy. Tei o ATP energy to bo very very low, very very kom. Tei amphore je ATP energy no o je yeast ni cell utilize khainai, tei carbon dioxide bai ethanol hwnkhe to bini sori eba bini cell ni bagwi waste, amoni bagwi omno tikhlai ri rohornai. So nini je yeast ni cell ni phataro ri rohorjago sabo carbon dioxide bai nini je o alcohol. Ta o alcohol no borok muni surok thumwi akoi amno no nini je alcohol eba je chuwak hwnjakmani no swlamo hai tok. Okay, anyway. Chwng fermentation ni je chemical equation no nailiya no. O jaga norok swijak nugo, chini je single glucose molecule, bo glycolysis o cytoplasm o, yeast ni cell ni cytoplasm o bai thango duita pyruvate molecule o. Tei in absence of oxygen, kuno oxygen sara chini o je duita pyruvate molecule rok tamo convert wng thang, duita je ethanol eba je alcohol ni molecule o convert wngo, amoni logi chini je duita carbon dioxide ni molecule o convert wngo, tei chini je duita ATP energy o convert wngo. Tei o jaga kisa norok o chemical formula rokno norok kisa muitu mana rwknai. Ethanol wngkha khe C2H5OH. Omo kisa apatoto muitu narwkadi, chwng chemistry chapter phai tongo, carbon and its compounds. A jaga o je formula rok bahai khe phai, amoni bepare chwng poriwano, tobo apatoto a chapter to chwng porimaya kho hwnkhe ba. So amono kisa by heart khaina rita. Hwnkhe nini je glucose ni je chemical formula rok, jemon glucose ni khe to C6H12O6 wngo, omono kisa by heart khaidi. Carbon dioxide ni je formula rok to norok kaham khe sai mano, CO2, water ni hwnkhe to H2O to norok sai mano kaham khe, so amrok to nangya. So je ethanol je C2H5OH bai nini je glucose C6H12O6 o formula kisa by heart khaidi ta. Hwnkhe so norok o chemical equation to motamuti buji khana, jodi bujiya khe songjak teisa phai phirano, to chwng chini o je animation nailigo na. Iko o je cell omo to o je clearly swijak nogo, omo khe chini yeast cell, tei chini yeast cell ni mitochondria o tongo ATP. Tei chini je glucose, chini je glucose jodi no cell bising hapai kha khaino, chini o je yeast cell ni je mitochondria ni ATP thangwi o glucose no swbai khirinai tamo duita pyruvate molecule o. Tao o duita pyruvate molecule rok je glucose ni hoite je bai mani process no chwng tamni hwn glycolysis. Amoni pore chini o je duita pyruvate molecule rok chini cytoplasm ni hapthani chini mitochondria o. Tei mitochondria o hapmani pore in absence of oxygen, oxygen sarano chini o je pyruvate rok tamo convert wng thanai chini o je yeast cell ni mitochondria bisingo bo convert wng thanai je ethanol o. Ikomo C2H5OH. Koita molecule ethanol ni? Duita molecule. Amo logi convert wng thanai gas o two molecules of carbon dioxide. Tei o jaga je ATP energy o convert wngnai, ATP energy koita naila? Only two. So very very low, very very less. So nini o je fermentation process bo nini je low ATP energy produce khaio lactic acid production haino. Ahai ta. Hwnkhe tabuk chini o je ethanol bai je carbon dioxide, je ethanol bai je carbon dioxide je produce wngmani amo chini yeast cell ni phataro nongkhorwi thango, amo to harmful wngkha borok nongkhorwi ma thango. Tei o ATP energy no hwnkha khe chini mitochondria teisa absorb khaina phuru, chini mitochondria teisa absorb khaina o ta. Hwnkhe amono chini je fermentation ni bepare. Hwnkhe chwng tabuk porlaiano aerobic tei anaerobic respiration ni je difference, borok o je dui rokomni respiration ni bisingo tamo differences tong. Hwnkhe puila point very simple no rwjak, aerobic respiration wngo in presence of oxygen, anaerobic respiration wngo in absence of oxygen. Tabuk next point aerobic respiration o nini je food eba je glucose completely baio, completely baio, completely bai bini o jagani energy ongkhoro. Ang bagwino jehetu chini je food eba chini je glucose completely baima bagwino to energy bo kwbang nongkhor bwle, 38 ATP energy nongkhoro. Kaham khe baiya hwnkha khe to 38 ATP energy no nongkhor glak khamu. Kintu chini je anaerobic respiration ni je point, o jaga naidi second point, kaham khe break wngya, only partial breakdown of food occurs. Amoni bagwino koita ATP energy produce wng, very less, only 2 ATP energy. Ang pore chini je aerobic respiration third point nailiyano, chini aerobic respiration ni je waste product rok khe tamo carbon dioxide bai water. O je carbon dioxide bai water chini sorini nokhor tongo, twi to nokhorya but carbon dioxide nokhor tongo. Amoni pore third point anaerobic respiration, third point chini je anaerobic respiration ni je waste product rok hwnkha khe ba lactic acid production ni case o hwnkha khe nini chini muscle cell o ta, chini muscle cell o khe tamo waste product produce wng lactic acid, tei yeast ni cell o khe tamo waste product produce wng ethanol bai je carbon dioxide gas. Amoni pore last point, produces large amount of energy. Aerobic respiration no large amount of energy produce wngo 38 ATP, kintu anaerobic respiration o khe very small amount of energy produce wngo only 2 ATP. Hwnkhe belai belai khe hambai paithak jora nai tongma bagwi. Norok naising tongdi chini je next tutorial ni bagwi part 12. Hambai.